Temaniak is back. Andrea Iannone terciduk sedang mengendarai Ducati Panigale V4 di sirkuit Misano, bersama test rider Ducati Michele Pirro. Hal ini langsung memicu spekulasi bahwa Temaniak akan segera kembali membalap bersama Ducati. Iannone dihukum akibat kasus doping selama 4 tahun dan berakhir pada 16 Desember 2023. Dalam usianya yang masih 33 tahun, sangat mungkin dia kembali membalap. Bos Ducati, Ciabatti pun berkomentar. Jangan bilang tidak, tetapi ini akan sulit. Iannone bisa saja diplot untuk Ducati WSBK, atau menjadi test rider MotoGP menggantikan Michele Pirro yang sudah berumur. Sedangkan dari tim Aprilia sendiri mereka sedang butuh test rider berpengalaman, dan Iannone selama ini tetap berlatih dengan motor Aprilia. Jadi lebih tertarik kemana nih? Ducati atau Aprilia?